Аԥсны ацитрустә шәырхқәа рааӡара ақыҭанхамҩаҿы аҭыԥ бзиа ааннакылон. Иҟан анхацәа зыҩнаҭақәа рҿы амандарина зааӡоз. Аха аԥышәа ду аман еиуеиԥшым араионқәа рҟны ацитрустә шәырхқәа рааӡарҭатә ҭыԥ дуқәа. Аибашьра алагаанӡа Аԥсны аҩныҵаҟа 11 000 гектар инреиҳаны амандарина шьаҭа ыҟан. 140 152 000 тонна рҟынӡа амандарина аҿырхуан. Иахьазы зықәра маҷу ашьаҭа 50 шықәса ирҭысхьеит. Ас ашықәс рацәа змоу еилкаауп ацыҭӡаара ишалаго. Убри аҟнытәи иҟоу аҭыԥқәа рыцқьаны аиҭаҳара нап арктәуп. Иахьа иҳамоу алшара ҳхы иархәаны ацитрустә шәырқәа анап бзиа рыдкылатәуп. Абаҳчақәа рус адулара даара ихьшәахеит. Адгьыл аԥсылара ԥсыҽхеит. Адгьыл ахаҭа аԥсылара ԥсыҽхеит, амч маҷхеит. Ари амч хоурҭәаароуп. Ихоумырҭәаар, аҵиаа иагеит, иамаз, иалаз хыхь абри ацәаӷәара аҭыԥ ҳәа изышьҭоу хыхь иалаз аҵиаақәа иргеит, есымша иацызҵо акгьы ыҟаӡам. Убри азыҳәан рҵәырала ихарҭәаатәуп абри адгьыл аԥсылара. Убри агха аман даара абри 10-15 шықәса рыҩныҵҟала. Аҵиаагьы ианыԥшуеит ари. Иаҳарак абыржәы, нас, алабораториа ҿыц ааҳартит абра ҳа ҳаинститут аҿы, абри адгьыл амаҭәашьар иалоу аилкаара азыҳәан. Анализқәа ахьыҟаҳҵаз иаҳнарбеит. Азот ҳәа изышьҭоу, нас, ани иаззырҳауа, уи иауҭар адгьыл, уи иҟаӡам. Даара имаџьаноуп, даара имаҷуп адгьыл анаҿ. Акалии фосфори ҳәа амаҭәашьарқәа иҟоу, убырҭ ыҟоуп, аха уигьы азхаӡом аҵиаа. Убырҭ зегьы дара ишрыхәҭоу ианыҟамла, аҵиаа аԥсы ҭоуп, аха ашәалахәы наҭаӡом, ашәыр ҿалаӡом, иҿалар ахаҭабзиара маҷхоит. Акы аԥхьатәи убри ауп мзызс иҟалаз абри сынтәатәи хәыҷык ихьшәан. Нас аамҭақәагьы еиԥшӡам. Зны ааԥынра ирласны иааиуеит, зны ааԥынра хәыҷык инаскьоит. Ари иара ианаҭаху ашықәс ҿыц ааиаанӡа абри декабр азыҳәан аҿыхра уалаганы, уахьӡаны аахәаҩ иеишәахь инаугароуп. Убри аамҭа ҳцәагеит абри ааԥынра ахьшәашәара иҟалаз. Ааԥынра абри зегь зыхҟьо абри ауп. Инаскьоит, иааскьоит. Арҽеирас иамои ҳәа уҵаауазар, нас хықәкы хадас ҳара иҳамаз абри аинститут анеиҿыркаауаз уи 17 шықәса рзыҳәан Вавилов, Лакоба ду абарҭ рыла еиҿкаау акоуп иара. Убысҟан мзызс абри хықәкы хадас иамаз убри акәын, абарҭ акультурақәа абри амандарина анаарга ашьҭахь, аҵаа маҷк еиҳаны изычҳауа асортқәа рыԥҵара акәын. Абри акәын хықәкы хадас иамаз абри ҳаинститут ашьагәыҭ. Уажә иахьа ҳалацәажәартә ҳаҟоуп ҳара, маҷк хар змам асортқәа ҳамоуп ҳәа. Абра иаԥҵоу, Аԥсны иаԥҵоу асортқәа. Уажә абра ҳгылап, ара баша ҳааины ҳамгылаӡеит, абарҭ аҵлақәа жәбо. Аҵла ашәагаала уахәаԥшыргьы, сахьадгылоу убоит, аҵла ахыцәқәаҿ снеит. Агьи аҵла шәахәаԥш. Агьи аҵла заҟароу. Абарҭ аҩбагьы 60-тәи ашықәс азыҳәан еиҭарҳаз акоуп. 50, 50 шықәса рхыҵуеит, ашәагаала ишыҟоу. Абри мызкы абри аԥхьа иҟало. Абри аду аԥхьа мызкы иҟало. Мызкы заанаҵы аишәа иахь, аахәаҩ иахь инаугартә аамҭа амоуп. Абри. Ари уажәы иҳазҳәом, абыржәы ҳаиқәшәоуп. Абарҭ асортқәа, абри асорт, ари Иапониатәи сортуп, Кавана Васе ҳәа изышьҭоу, Миагава Васе, ари Миагава Васе ҳәа изышьҭоу ауп, ашәагаагь бзиоуп, ишыҟоу убоит. Ари иаҿалоит 30 кьыла рҟынӡа. Абыржәы, а вот 50 шықәса зхыҵуа. Ани иаҿалоит, аҽааиҵыхны иаҿаларц ианалага, 150 кьыла еиҵахаӡом. Аҽааиҵыхны. Егьыс, аригьы, анигьы ани. Аха абри амни злаханарҭәаауа убриоуп, аиҭаҳараан ари иаҳа иааигәаны иҭоуҳароуп. Ани маҷк ныбжьаҵаны иҭоуҳароуп. Уажәы абра арахьтәи аганахьала абри аду ажәлоуп иҳамоу. 5 метрак бжьоуп ариади ариади рыбжьара. 2 метрак бжьарҵеит анынаҿ. Уи усҟантәи асовет ҳәынҭқарра аграԥҟарра убыс ирыԥхьаӡеит, убри убыс иаҭахуп ҳәа. Избанзар, 15 шықәса рыҩныҵҟала абаҳча ус ирыԥхьаӡон, ацитрус культура 15 шықәса роуп, нас 15 шықәса рыла знык-знык аҵаа ҟалоит, убри аҵаа аныҟалалак, еиҭарҩагьых еиҭаҳаны еиҭоухьӡоит ҳәа. Аха уажәы иаҳнарбеит адунеи, ара Аԥсны иаҳнарбеит, 15 шықәса аҵаа ҟаларгьы, амандарина шымԥсуаз. Иахьԥсқәоу, уи иахьыхьчам. Абри аҵлақәа абарҭ иакәыршаны игылоу, абри баша иакәыршаӡам, абри аҳауа хьшәашәа аанызкылоуп. Иԥхасҭахақәаз ҳҳәап, ажәытә плантациақәагьы урҭ. Есшықәса, есшықәса, есшықәса ҳаҵамхакәаны иаҳзыҟаҵозар, шәкы-шәкы гектар еиҭаҳҳартә иаҳзыҟаҵар, 5-6 шықәса рыла ҳара абри ақыҭанхамҩа ацитрус аарыхра шьҭаҳхуеит. Абри ажәытәтәи 30, 40 нызқь тонна анырҭиуаз ыҟан Аԥсны иалганы, еиҳангьы. Убри аҿы ҳнеир ҳҭахуп, убранӡа. Ҳнеиртә ҳаҟоуп, ацхыраара абри ҳшааиуа цхыраара наҳауп. Абаҳча ԥхьа уаналаго инаркны апитомник ауп аус злоу. Апитомник шаҟа ииашаны аиҭаҳатә уааӡаз, убриаҟара ибзиахоит уеиҭаҳатәгьы, ушәырҵлакгьы. Абрахьтәи аганахьала уажә иаҳбоит апитомник, абар, 200 бла рҟынӡа еихаҳауп абри апитомник, абри ақәыц ҳәа изышьҭоу, трифолиата ҳәа изышьҭоу иахаҳан иҳамоуп. Абри сынтәа ноиабр азыҳәаны иҟалоит, уажәы март азыҳәан ихҵәаны, ирашәаны, егьины бжьынтәы аантәи ирашәатәхоит, ицқьаӡа иҟазароуп абри аднеиԥш, ҳаскьын цырак аҵамкәаны аиҭаҳатә. Абри ихҵәаны уанаалгалак ашьҭахь, ноиабр азыҳәан абри еиԥш иҟалароуп. Абар аиҭаҳатәы имазеины иахьыҟоу. Имазеины игылоуп аиҭаҳатә. Абас иҟалоит абрахьтәи иаҳбаз аиҭаҳатә. Арахь иҳамоуп уажәы ари сынтәа абыржәы ааԥынра, ари ҳара аԥсуаа хәыҷык аграԥҟарақәа реилагара бзиа иаҳбоит. Ари уажәы акәӡамызт, ари еиҭаҳан игылазар акәын аҭыԥ аҿы. Аха уажәы, нас, февраль, март азыҳәан, февраль анҵәамҭа азыҳәан ианеиҭоумҳа, нас хәыҷык ихьшәахоит, ааӡара цәгьахоит. Иара аграԥҟара ишаҳәо ала, ҭагалан еиҭаҳатәуп. Ноиабр анҵәамҭа азыҳәан еиҭауҳаит, аӡынра хнагеит, ааԥынра азыҳәан азҳара иалагоит. Ари уажәы ианеиҭоуҳа, ари адгьыл иара еилалароуп, ари аԥсы ҭалароуп, аԥсы анҭалалак ашьҭахь азҳара иалагароуп, азҳара ианалаго аамҭа азыҳәан аарҩара ахьӡоит. Аарҩара анахьӡа, аӡы анаҵаумҭәа, даара ашьапы ӷәӷәамзар, иԥсуеит. Убри азыҳәаноуп абри аԥҟарра аилагара зҽеим. Нас иԥсит, иҩеит, иҳахьзи ҳбаҳча, иахьзи ҳәа уааҵаауеит. Иахьуа абри ауп, аграԥҟара аилагара. Аграԥҟара ишахәҭоу ианыҟауҵа, зегь маншәалахоит. Изызҳаз аҵла. Иахьхаҳҵәаз, изызҳаз аҵла. Абраҵәҟьа ихҵәоуп. Абра ихҵәоуп, иазҳаит аҵла. Ишыманшәало. Ишеихаҳау убома, абра ихҵәоуп. Изызҳаит. Шықәсык уцәыӡуеит ааԥын еиҭазҳаз. Шықәсык. Ҭагалан еиҭазҳаз, шықәсык аԥхьаҟа ицоит. Ари аграԥҟара иаарласны иуҳәозар. Иаххысҵәаз ашықәсыла иуасҳәап, заҟа ашықәса хыҵуеит снадгыланы иуасҳәап. Абас иҭоумҳауа ашәыр анеиҭоуҳауа, абар как раз. Уи иҟоу иҭоумҳауа, абас изхысҳәаауа хԥаны инаанужьлак, агәы зҭацәу. Аԥхьатәи ашықәс иаушьҭыз, акы, ҩба, х-глазок роуп, ахԥа иаушьҭыз. Вот агәы ҭацәуп захьӡу убри ауп, агәы ҭацәуп, абар. Акы, ҩба, х-глазок абарҭ ахԥа иаушьҭыз роуп ицаз. Урҭ ирхылҵыз ашықәс, актәи ашықәс абра иахысҵәеит. Второй абра иахысҵәеит. Ҵыԥх, аҳа, абра иахысҵәоит ԥшьба, ахәбатәи ашықәс иҭоуп. Ус аҩада аҳаракыра ушьҭаҵоит. Аҳаракыра уҭар, амч ацәцоит, иааҟалаӡом. Амч ацәцоит. Иара атама ашықәс нҵыразы избаҟоу? Атама ахәыҵәар, есышықәса ахәыҵәар, уана ишәсырбеит, 16 шықәса схыҵуеит аҵлақәа, ана 16, 17 шықәса схыҵуа ауп. 16, 17 шықәса ицоит. Аха есышықәса обрезка уҭароуп. Ари умеигӡакәа ихәыҵәоит. Умеигӡа, ажәа иамсхәа арҭ иара иҭахӡам. Аҳа. Аурожаи зҵыҵо, абри ибо ҩ-глазокк ауп. Аганаҟны ицақәо аурожаи, ари вегетациоуп. Абри ақәцәаму иара иатәӡам. Ицрыцҳара, уара ухәы иқәшәаӡами, анышә ауҭеит, ушьит утамақәа иҳан, иара итәқәа хыҵӡа, ртәқәа аанхеит. Ари бо, аурожаи шәсы уаҳа аҭахӡам. Изахыҵӡаауа 17, 25 шықәса иугоит атама. 25 шықәса. Уи абри аилыхроума изыбзоурахо? Аилыхроуп, уаҳа изыбзоура, еилумхар, уи барӡа, нас аҩақәа рацәаны, абра уахалаԥшуа махәык иҩаны иубо. Махәык просто иҩаны, абриаҟара махәык иҩаны иубаӡом, избан, есышықәса илысымхуа азыҳәан. Вот уже, урҭ ҵыԥх ирыцҳашьаны измысмыхқәаз ыҟоуп, уажәшьҭа ахьархь аҭахуп, ари секаторла. Уи ахьархь умазар иабахәылҵәо? Ахьархь сымазар иара хадахҵәҟьа абра ауп ихадахо абри. Ахь снапы сыхьуеит ҷык. Абасҵәҟьа, Ани шәсырбоит уажәы, 17 шықәса зхыҵуа, Дружбала ихысҵәеит, Дружбала абас. Ани шәсырбоит уажәы. 17 рҭоуп, Дружбала абас ихысҵәеит, вообще махә амаӡамкәан, отросток абна ахьӡуп, обновить ҟасҵеит аурыс иҳәашьа. Избанзар, ас аныҟаҵалак иаҳа ахҵәарах аунашьҭуеит, иуаҿыцуеит аҵла. Ари уажәы сызнеи-знеиуа, аҳа, абас иқәкны ихысҵәоит. Макьана даҽа быжьба-ааба шықәса нас. Слахан ихысҵәахуеит, исызнеиуа сышьҭоуп. Аҩада иушьҭӡом. Аҩада иушьҭыр, это уже, уи урожай. Уеигӡар ҟалаӡом. Ари зегьы амахәҭа изҿало ҳәа џьоук схыччоит, аха иаанхо уара иуазхоит, избанзар, уажәы абри, ари бо, абри инаркны тама ҿалоит. Абри зегь тамоуп. Арҭ баша, ана, вегетациа ҟамлахьӡар, бӷьоунашьаӡом, мза урожай амаӡам. Всё, ара иҿалоуп быжьба-ааба тама, уара иуазхоит. Аригьы уже иҿалоу, уара иуазхоит, всё, уаҳа ҟалаӡом. Ами, хауҳәо. Убри абас иҟоу, ас иҟоу, иуҭахызар зқьы рҟынтә 10 кӡом, абас иҟазароуп. Абри ашәҭқәа роуп, абри абӷьоунашьҭуеит. Ари акны ицо глазок ауҭ ахаан икарны иҟаӡам. Глазок абас иҟазароуп. Изхауҳәо иара иҟазароуп. Атама нанҳәақәамзар, март азыҳәан ихасҳәоит, 15-го, 18 марта еиԥш ихасҳәоит, аҵәа, аца, аԥҳәак уоуҭ, аха атама усҟан иакӡом. Усҟан иакӡом атама, только нанҳә месяц. 16 шықәса хәыҷы уахәаԥш. Адружбала ҵыԥх уахәаԥш, ҵыԥх адружбала ихысуаз убо. Сынтәагьы иамысит. Дружбала ихысит, илқәкны абас ихысҵәеит. Аи, заново, еиҭагь аҵла саҿыцит. Амныгьы убасҵәҟьа. 15 шықәса хыҵуеит. Атама нас аԥсуа иҟалаӡом, излаҟала обрезка, вот, абри, каждый год ихысуаӡомызт, исцәцеит, инсыцәца, вот, уажә сынтәа изазубо. Уажә абри инхыҵуа абри аҿара шакы заҟа иадхалои? Абри ҵыԥх иоунашьазоуп. Абри ҵыԥх иоунашьазоуп. Абри ҩышықәса, абри шықәсак ахыҵуеит. Вот ари уажә иҵлахоит, аҽеибырҭоит абри еиԥш. Ирылсызҳаитеи? Иара ашьапы заҟароу убо, 16 шықәса, сынтәа абри ҳаԥхьа, ари, почти 200-300 кьыла атама ҿыҵуаз акәын, аха ирыцҳаушьара иара ахыӡӡауан. Вот абас абналит ҟасҵеит. Ҳахьгылоу абраҟа, аҭыԥ ирхианы иҟоу киви аиҭаҳатәы ахьаҳааӡо ауп. Ари киви аиҭаҳатәы иахьхҩам аҭыԥаҿгьы уааӡар ауеит, иахьхҩоу аҭыԥаҿгьы уааӡар ауеит, аха ҵыԥхтәи аҭагылазаашьа ҳауа излаҳнарбаз март 28 рзыҳәаны, аҵаа хәыҷқәак ҟалеит. Абас адәахьы, дацакырц азыҳәаны инаганы ирхианы, иԥҟаны ианаамҭазы иҵаҳҵаз, киви амахәқәа, аҵаа сын, адац рымгӡеит. Адуқәа, аҵиаақәагьы ибжьнахызоуп, иарҩазоуп. Убри аҟынтәи сынтәа ҳалагеит заанаҵы абас, иаҳа аԥхарра ахьыҟоу, аҳауа иацәыхьчаны, ауаа, ажәлар, нас ақыҭанхацәа роума изҭаху зегь азҵаауеит, иара, саженцқәа ҟаҳҵарц азыҳәаны иԥҟаны, макьана иҵегь хәыҷык аамҭоуп ҳахьӡозар, абри абас идырхиоит дара, абра араствор иӡаагылан абри, абра, аларҭа ахьамоу аладахьы иԥаҳҟоит, сантиметр бжак аҟара ҳлаҟәны, аҩада абас, 2 сантиметра ҩбаҟа аазныжьны хԥаҟа, ларҭак, ҩ-ларҭак, х-ларҭак, азынҳажьуеит. Иара иҟоуп амахәҭақәа, абри аҟароу аҿ ԥшь-ларҭак аазхәогьы, аха иара, аурала, 25-30 сантиметра еиҳаны иҟаҳҵаӡом. 25 инаркны 30 сантиметра, нас ианԥаҳҟалак ашьҭахьы, абри аӡы алалаанӡа, аизҳара иалагаанӡа иԥҟаны ахьшәашәараҿ иааҳгоит, уаҟа ишьҭазар ауеит, ахьшәашәараҿ иҩаӡом. Нас иаанԥаҳҟалак иҿаҳәаны, илеидҿаҳәаланы инаганы, стимулятор корнеобразования ҳәа ауп, араствор рхианы иӡааҳаргылоит. Хәыҷык аӡы иҟәандазаргьы иаԥырхагаӡам, ма аԥхаррахьоу игылазар иаҳагьы. Нас уи астимулиатор иҟанаҵо абрантәи иалоу абрахь хәыҷык илбаанагоит афатә, абра каллус ҳәа ыҟоуп, ишкәакәаӡа акәша-мыкәша иаанахәоит. Уи анаанахәалак, абри каллус аҟынтәиоуп корешки ҳәа изышьҭоу ишкәакәаӡа адац хәыҷқәа аанахәоит. Ааи. Уажәы иара ахылашәыргыло анышә ус избасҳәари, хазы ҷыданы иазылхны ишәымоума? Баша анышә ианылашәыргыло. Иаҭаху, иара. Ари, ишшәасҳәаз еиԥш, ианҳархиалак, раствор иааӡаахны, мамзаргьы акы иҭаҵаны иуҵәахыр ауеит каллус аанахәаанӡа, мамзаргьы иааганы абраҟа ларҭак хахь иазныжьны, агьи зегьы алада анышәахь иҳашьҭуеит. Ара анышә ижәбо ҳаԥхьа иалоуп ауац, ихәны иҟоуп анышә, уигьы хәны, агәамсам алхны, уи ианаҩсаны песок алоуп. Апесок амшын атәы акәым, аӡы иасатәы. Апесок алоуп, уи нас абри аӡы инақәаҳҭәо, хәыҷык аӡы бзианы иалсра азыҳәаны, иара насгьы абри анышә аилазаашьа аструктура иахәоит апесок. Убри аҟынтәи анкьа ианыҟаз торф ҳасабла абри ачаи афабрикаҿы обработка ахьаарҵо, отходқәа иаарҵоз убригьы ааганы иалаҳҵон. Избанзар, убри нас ачаигьы растительный отход бааԥсыла иахәон. Абри адац анакуаз, абри анышә артатон. Убыс анышә татозароуп, избанзар, нас абжьара абраҟа хәыҷык аизҳара ианалагалакы, абжьара иаҳрыцқьоит, нас хәыҷы-хәыҷла идрашәоит. Аизҳара ануҳәа, ус шаҟа аамҭала иадхалои аизҳара цәырҵуа? Сынтәеи, Сынтәа абри ижәбо абра иҵаҵо, нас иҵегь иацҵаны ҳцалоит, ачеренокқәа ԥҟаны, араствор иӡааргыланы иҵаҵо абрахь аҭыԥ рхио, арҭ ҭагаланы шықәсык зхыҵуа аиҭаҳатәалҵоит. Ақыҭанхамҩаҿы аусутәқәа зегьы иазгәаҭоу аамҭазоуп инымҩаԥырго. Аҵиаа ашәыр рацәаны иаанышьҭырц азыҳәан, хымԥада еилагӡатәуп аизҳареи аҿиареи ирыцу аусқәа зегьы. Убри аҟнытә абаҳчазы аҭыԥ алԥшаара лымкаала иазнеитәуп, аԥсабаратә ҭагылазаашьақәа ҳасаб рзуны.